2016-чу шарахь лаьхьан беттан 29-чу дийнахь дуьххьара гӀаръелира «Евзаш йоцу Нохчийчоь» программан проект. Эзарнаш адамашна хазйуьйлира нохчийн шира пхьенийн цӀераш а, хиламаш а, Галан-ЧӀужан кӀоштахь даьхначу адамийн кхолламех дерг а. Экханна ларбен йоцучу некъахула хьала гӀаш, гихь хӀосканашца халонаш лайра. Нохчийн къоман 78 шарахь хьулъелла лаьттина историн агӀонаш дӀа а йовзуьйтуш. Нохчийчоьнан ширалла ма-хетта теллина яц, тахана а карадо лам чохь текъам динера тоьшаллаш. Ӏийра адамашна оцу хьаьркашца вайна схьакхачо лиънарг Ӏаста а, Ӏарш а тӀовзаран Ӏилма ду. Тахана олийла дац, бийца бух боцуш, дӀагайта далилаш доцуш ду вай аьлла. Ламан кӀажан герга гӀоьртачхьана тӀулге экъанашца хаало маьлхан хьаьркаш, туп йозанца дилха огуш, сусе лаьттина тармарш, текъам динера Ӏалбан гонаш а, Ӏийра веназаш а. Вайн мохк шира хиларан селаш латто хьалатоьттуш ю. Цхьа генара догӀуш хӀумаш ду уьш. Вай истори, вай культура, вай дай дахар дац, дукха шира ду и, дукха шира ду и. Вай Сибрех догӀуьйтучу хенахь, и чӀогӀа тидам бан безаш момент ю и. ХӀунда аьлча вай юхадало ца дахийтинера. ЮхадогӀур ду аьлла ца дахийтинера. Оцу Казахстане, оцу Средняя Азия къаьмнаш дац, царна юккъехь иштта дӀасадаьржина, веллаг велла, маре вахана, ялийна, иштта дӀасадаьржар ду аьлла, къам дӀадийр ду аьлла, иштта хийла къаьмнаш дац, царна хилларг ду-кх и. Иза а вайна иштта хир ду аьлла дахийтина ма дара вай. Юха хӀокху Нохчийчу догӀур ду аьлла дахийтина а дац. А кхуза баха охьахевшинарш бац. Вайх дисина вай гӀишлаш, вай гӀаланаш, вай лам чохь дисина гӀишлаш яц, вай тӀулгах йина гӀаланаш. И цхьа къам Ӏийна-кх кхузахь, хӀорш хӀокхара деш ма дац уьш, хӀокху къоман гӀишлаш ма яц уьш аьлла, даг ца даийтархьама, и вай истори юй, дӀаяккха езаш яра, вай хилар дӀадаккха дезаш дара. ХӀунда аьлча хӀара кхуза баьхкина Ӏаш берш бац, шайн истори йолуш, шайн къам ма ду и, хууш ма ду, цара и гӀишлаш ца йиний, цара и тӀулга гӀаланаш ца йиний, уьш кхузахь баьхна бу, цхьа истори ма хилла кхузахь, цхьа тӀемаш ма хилла кхузахь, тӀаккха дисина яздина, иштта хӀокхара хӀокху нохчашна хӀара тӀемаш бинера аьлла, уллора истори ма хилла вай, 44-й годехь бен арадаьхна ма дац. Диллина аьлла а доцуш, цхьа указ хилла-кх шайн хӀириш, гӀебарталойш, суьйлаш, иштта и вай истори моменташ юй, дӀасаоьцуш, дӀасаоьцуш, вайх долу дийцар дӀадоккхуш, вайх йолу память дӀайоккхуш, иштта долийна хӀума хилла и. Бийца мотт хууш хиллачу тӀулгаш шайн дайнарг дуьйцуш хош лаьттира вайгахь. Хийла харцо, ямартло, цабезам кху латто хуьйдина. И Ӏазап лан хӀун бехк хилла техьа кхузарчу нехан аьлла хаттар кхоллалура. Шайн мохк а, шайн кӀотар а, шайн латта а дийзар яра. Аьхкенан хенахь кхузахь талламаш бан хала долушшехь, йочано къух дожалца а ца Ӏаш, хаттар эцна лелий. Муьлхачу бӀешарера схьаду кхузахь адам дахаран терахь бохуш. Кегийчарна коьрта ду дай схьабевлла меттиг йовзар, цу меттигца уьйр марзо лацар. Хин йистехула арцнашца, легӀина бердаш чӀожехула, карочу мелха кешнийн дукхалло Ӏадо. Лакхара охьаихинчу Ӏовраша а, заманан ширалло а кхеран юьхьанца хилла кеп къайлаяьхна. Исбаьхьа боьттинчу эсалийн хӀолламаша цу чохь хӀинца а цхьаьрйолаза йолчу даьӀахкаша онда болх буьту Ӏилманчашна. Кхин цхьа дика а хилла вай. Вайна-м и вайн хила вон хетар, вай ламнашка даха ца дахийтина. И галанчожа ца дахийтина, шарой, шуьйта ца дахийтина, и уггаре вай, цхьа уггаре нохчийн тӀум хилла лаьттина меттигаш яц, нохчийн дахар тӀум хилла, цига ца дахийтина вай. Цундела и меттигаш тахана дуьйна дӀа. И меттигаш яц, и галанчожа хӀинца вай хьайоьллуш йолу, вайна гучуйолуш йолу, вай кегий нах, вай Ӏилманчаш, вай хӀара просто хӀара къам дезаш берш буй, цига а оьхуш, хӀара ду шуна, хӀара гӀаланаш вайна ца йовзана, иштта цӀе а тиллина ца йовзана Нохчийчу, чӀогӀа боккха цхьа дика болх беш бу и нах. ТӀаккха вай цига даха ца дахийтар вайна вон хиларца дика а хилла. Дика хӀун ду? И вай дахар эс яц, цигахь ехаш ю и. Цигара бен вайна хаа йиш йоцуш ю и. Оцу и ламнаш дуй, оцу латтаца ю и. Оцу гӀишлоца ю ци, вай къоман тӀум цигахь ю цигахь. ХӀунда аьлча цига лела хала ду, дукха болу Ӏилманчаш цига баха а ца ло, хӀунда аьлча шарш долу дела. И цара беш болу болх буй, йоккха корпус ю-кх вай, кегийна, вайна ца йовза Нохчийчоь аьлла цӀе а тиллина. Цига оьхуш, уьш Ӏама гӀерташ, и гӀишлош вайна йовзуш йоцуш, и дерриге хӀинца вай массо а таса а делла. Суна доккха баркалла ала лаьа оцу нахана, царех дилетанташ олу, уьш дилетанташ белахь, шайн къам дезаш, оцу къоман даггара арабевлла нах бу уьш, суна чӀогӀа баркалла ала лаьа. ХӀинца болх Ӏилманчашна тӀехь бу. Хьо масех шарахь ламанца хьаллелаш Пешахь, ЧӀармахь, Орсахь, Аьккхахь беллаш йолу чарташ хааделла тхуна. Талор дечара жӀара ю олий хийла дохадина кардора уьш. Ӏилманчаша дийцарехь, Нохчийчохь цкъа а ца хилла керстина. Уьш жӀараш яц боху цара, адаман васт билгалдаран тӀулган кеп ю. Турсиптехь хӀолмаш а бу вайн. Ӏилман агӀор хьа дукха тоьшаллаш дисина аланаш чӀогӀа лоруш хилла аьлла и тайпа сийлалла. Вайна го Пешахь долу тӀулгийн тур. Вовшан мел гена меттигаш ю уьш, хӀетте а далилаш дуьсу аланийн тӀаьхье вай хилар. Вай къам хӀокху дуьненахь чӀогӀа йоккха интерес ю вайга. Вай Ӏамош ду. Дукха и тайп-тайпана Ӏилманчаш буй, антропологаш, лингвисташ, археологаш, историкаш, шаьш ма-барра, историки культуры, генетики, хӀинца тӀаьххьара чӀогӀа генетикам очень много информации дала. И царна Ӏамо йисана материал ю цигахь. Оцу и меттигаш яц вай йисана йолу. Цигахь и антропологаш хьажа вай, хӀун хан ю вай кхузахь дехаш долу. Генетикаш шайн анализаш я, археологаш шайн гӀуллакх да. ТӀаккха бен, иза комплексно и Ӏамадина бен, вайна хуур дац вай къам маца дуьйна дӀа кхузахь Ӏаш ду. Цхьа хӀума ала луур ду суна, хӀинца ала йиш йолуш ду и, и мотт Ӏамош болу, и лингвистика, компаративистика, цара, они, царна хиъна хӀинца и дуьненан юкъара Ӏилма ду и, 4000 шо хьалха хӀара зама кхачале дуй, вай 2000 тӀетоьхча, 6000 шо хьалха хуьлий, а 4000 хӀара зама йолаяле тӀекхачале, хӀокху метташкахь буьйцуш нохчийн мотт хилла баха. Цара нахские языки. Мотт хийцабелла, но цара и Ӏамош, цара и оцу тӀебоьдуш, оцу маттана тӀебоьлхуш, цара тидаме оьцуш берг вай хӀинца буьйцуш болу мотт ма бу. Цундела вай ала йиш ю, мотт хийцабеллехь, вай нисса оцу къоман наследникаш ду-кх вай, прямые наследники. То есть вай къам, вайн мотт кхузахь буьйцуш болу уже 6000 шо ду-кх кхузахь. Шира кешнаш олу царех. Цига дӀабухкуш, иза тхан баккхийчарна дагадогӀу цхьацца цига дӀавуллуш хилла а, сан гергарша вуьшта иштта аьлла. И цигахь лаьтташ белш йолу чурт къаьстина цхьаъ ду, цул тӀаьхьа цу хьесапе дина кхин ши чурт ду. Белш йолу чурташ лаьттина меттиг ю, дӀабухкуш болу нах, и цхьа тӀулгех каш дотта а дутти, тӀе Ӏекъа тоттуш, иштта цигахь хилла йиш оцу лаха, халкъ ма-аллара, оцу лаха, юрт чекхйолчохь хилла. Кхидолчу къилбаседа къаьмнийн санна, нохчийн юкъараллин дахар хилла ду чолхе. Кавказ ша, Ази, Европа хӀотточохь хиларе терра, тӀелатарш лайна ю Къилбаседера а, Кавказан арахьара а. Цундела вай къоман хала хилла Ӏилман хаарш кхио. Даима тӀемаш, ун, доьхна леларо къоман кхоллам хьерабина хаало. Ламанца адам дахаран тӀаьххьара тоьшаллаш иза шира кешнаш ду. БӀаьргаш схьагарехь жима пхьа хилла кхара аьлла вайна хеталахь, кешнехьарно билгалдо, къам дохале хьалха дукха адам оцу юьртахь даьхнийла. Бусалба дин тӀеэцале хьалха яздеш хилла зилозанаш тӀехь долу чарташ мел дукха ду. Дахкарлахь хьулделла лаьтта къена чарташ кхоллалуьйту гӀайгӀане ойла, цкъа мацах къам пхьенаш лаьттина аралла цхьалха го-кх олий. Эзарнашкахь гӀаланаш лаьттина цивилизацех хӀинца доь а дац. Царна уллехь экъа кешнаш карадо, хетарехь, оцу гӀали чохь Ӏийначеран дуй те бохург ду дагаш лелхаш. Хийла сарсал сибатехь адам дӀадоьллина кешнаш карадо лам чохь. И мур Ӏилманчаша неолитан я борзан заманера лору. Иза 2000 тӀера 7000 бӀе шо ду вукху бӀешарера. Билггал цунах дерг ала ДНК-анализо бен къастийтар дац. Хьал дехьа санна, зезагийн барам бу, хӀара тур ду, хӀара Ӏаса ю, хӀара бухтий седий бу. ХӀорш вуьшта деккъа седарчий ду хӀорш. ХӀокху терахь ду язйина. И вайна ца къаьста. Цу бухахь и шумерский тамма ю. ХӀара йолуш, вайна чохь восьмиконечный, барса болу. Ю хӀара бутт, бутт бу хӀара. ТӀаккха хӀокхуза цхьа хӀума ю, хӀара хӀун ю суна ца хаало. Иштта хьала хьаькхна, хӀара бутт бу моьтту суна, хӀара цара иштта йина. ХӀара бутт и седий бу хӀара. ХӀара кӀорга чу хӀара, хьала ай, чӀогӀа ницкъ безара. Онда. Вай хӀара дин тӀелацале, эзар шерашкахь вай текъам дина хилла язычество дуй. ТӀаккха цигахь уьш масийтта многобожие ма ю, ялти, ерди, тушоли, сели, цӀу, уьш царна ибадат деш Ӏийна вай. И петроглифш яц, уьш мичахь каруш ю? Уьш чарташ тӀехь каруш ю. Уьш хӀоттина бахам бац, и гӀала елахь, бӀов елахь, иштта цигахь каруш ю. И хӀун ду? Дукхаерш уьш малхах лаьцна, иштта Ӏилмехь солярные знаки олуш ду. И хӀоззи, и жӀари, и жӀар христианаш юха шайна хьаэцна ду, но и жӀара малх бу, и малх бу. Свастика малх бу. Церан и шайн мотт бу церан. И берриге мотт, и нагахь санна и петроглифш хьан цӀен тӀехь елахь, хьан чурт тӀехь елахь, хьуна цхьа дика доьхуш, цхьа оберегаш санна, оберегаш муха, хьо ларвеш, хьуна Деле доьхуш, хьуна эгӀарт доьхуш, хьуна хьан цӀен тӀехь делахь, хьуна дика дахар доьхуш, иштта хӀумаш ду уьш. Цундела неӀар сагӀа дац, цига тӀе нисдеш хилла уьш. Чурт тӀе нисдеш хилла, и таг ларвахьара, эгӀартахь ларвахьара бохуш. Иштта ду и. И зайл йоза ду и, ма-дарра дийцича, зайл йоза ду. Ну, зайл йоза хилла, вай хилла ду, и ца хиллехьара, и цуьнан, вай дашехь хир, вай маттахь хир а дацара и зайл йоза. Язычество дин дац, и царех лаьцна, хӀинца нагахь санна хӀоттинарг малхе дехар деш, хӀара цӀерга дехар деш, хӀара тушолиг дехар деш, особенно зударий буй, церан тушоли хилла. Иштта и ду и, кхета, и символш ю, уьш царех символ олу, абстрактный символ олу. А хӀара зайл йоза ду. Эккхахь ду вай хӀинца. Вовги олучу метте кхаьчча, юха яккхий гӀаланаш йолуш меттиг хилла ю хӀара. ХӀара шайн кешнашкахь вай ду. ХӀара доккха чурт ду, Ӏаламат чӀогӀа. 4 метр тӀех эккхаш. Герга иштта. Иштта дустарехь. Хьаьркаш ю массо а кепара тӀеэхкина хӀокху тӀехь. ХӀара солярный знак ю, хӀара йиллинарг. ХӀокху лахахь иштта хьаьркаш, шайн иштта хьаьркаш йолуш ду кхарш. Шира кешнаш ду кхарш чӀогӀа. Кхузарчу тӀулгийн доттар а, сенаш нисдар а кеп мел ширачу хенера ду аьлла зе хаарчу оьшу. Цхьана хенахь дика бӀаьхой, кхио а кийрахой хьуьнар къовлуш майданаш лаьттина аренаш хаало ламчахь. Бердисте таӀош говр хьовзош, гӀакх тӀе Ӏедаш детташ, гоьмикъ кхуш. Иштта кхидӀа а тоьлларг къастош меттамотт хаало шерачахь. Тоьллачун уьстагӀ буьллуш хилла. И ца хилла баш-баш берг. Цхьана бӀаьста цхьаммо а, вукху бӀаьста вукхо а иштта рагӀ лоьшу, цигахь билгалваьр волчу толамхочун кхиош хилла. Хетарехь, цу хенахь дуьйна кхузахь адам даха дитинехь, мел хаза дийцарш дисна дара вайна. Шайн юй хууш, шаьш дай буй хууш, цунна дола дан гӀерташ бу. И дика а ду уьш дола дан гӀертар. ХӀунда аьлча и меттигаш дукха хенахь дуьйна адам тӀе ца доьдуш лаьттана, буц яьлла, иштта цигахь цхьа куьг оьшу цигахь. Но цхьа хӀума ду, и цигахь йисана шира гӀаланаш яц. Цигахь йисана уьш мел кегий елахь, и фундамент бен гуш яцахь, и вай истори ю. Уьш вай дайша вайна хьадаийтина хабар-косташ ду. Вай лардан дезаш ду уьш. Царна тӀе, кхин тӀе я хӀума йиш яц, Я уьш догӀу йиш яц, я уьш кхечу агӀор тодан йиш яц, вай бакъо яц и дан. ХӀунда аьлча тахана бина болх, хӀинца вайна хӀун лаьа, вайна дуьненна а, вай иштта истори хила ала лаьа, вай оцу хенахь дуьйна кхузахь дуй хаьа, хӀокху дай, хӀокху латта дай дуй хаьа лаьа, тӀаккха вай и гӀаланаш, оццул кӀезиг йисина уьш, и Кавказский тӀом дӀабаьлча хӀаллакйина уьш, вай Сибрех дахча хӀаллакйина уьш, совет Ӏедало хӀаллакйина уьш, хӀетте а йисина уьш, мел дукха хилла уьш, мел дукха хилла, хӀетте а йисина уьш. ХӀинца вай дан ма ца деза цара динарг, уьш хӀаллакъян ца еза. ХӀинца хьажал, реставрация олу и болх боло. Делан дуьхьа, и дика болх бу, но и иштта, и реставрация иштта сиха еш ма яц, я ялуш яц хӀокху дуьненна. И цхьаъ ду. ШолгӀа делахь, хӀинца ахь и реставрация йина, Ӏилманчаш тӀе а веана, эр ду-кх, делахь, аша йина гӀала ю-кх хӀара. Шу дайша йина гӀала ма яц хӀара. Аша йина ю хӀара, аша, шу дуй. Хьажал, хӀинца дуьненна йовзуш меттигаш ю вай, Колизей ю. Римский Колизей. Ша йогӀу ма-ярра лаьтташ ю. Уьш ахча доцуш ма бац и нисъян. Шорта ахча ду, тӀеоьхуш, хӀара дуьне, массо а меттехула, цуьнга хьажа оьхуш нах бу, шорта ахча царна догӀуш, и Колизей хьажа боьлхуш болу нах. Цхьа а реставрация яц, консервация ю. И кхин йоха ца ялийта, шайн ларъеш ю цара. И шорта методаш ю уьш ларъеза, цунах консервация олу. Кхетий? Я Парфенон в Греции. ХӀинца массо а Ӏилма, историю ты начинаешь с Древней Греции. И Парфенон храм яц, в 16 векехь турки взорвали его. Церан тӀом хилла между Грецией и Турцией. И охьайоьжуш колоннаш яц, и цунна хилла сакхташ дац, ша ма-дарра дитина цара. ХӀунда аьлча, это хӀинца церан ала йиш ю, пятом веке тхан дайша йина колоннаш ю хӀорш, хӀара храм ю олий. Кхетий шу? А вай, я нагахь санна, хӀинца Помпеи хезна-кх шуна, Геркуланум и Помпеи. И Везувий тӀе извержение вулкана хилла, хӀаллакйина гӀаланаш ю уьш. ТӀера латта расчистка яр бен, цхьа хӀума восстанавливать ца деш лаьтташ ю, хӀара дерриг дуьне цига хьажа оьхуш ду. Мегар дац. ХӀун дан йиш ю? Нехаш дӀаяха тӀехулара, нехаш дӀаяхар цӀанъяр. Кхин латта ахка йиш яц. Оцу латта и хӀинца вай цигахь мел ца хилла, хӀинца керла цӀенош ду ахь, ахь масийтта метр латта хьаладоккху хьуна. Массо а иштта, массара а дича, и латта хьаладолуш ма ду, буха юьйцуш ю уьш. Цигахь дукха хӀумаш хила мега. Вай истори юьйцуш, вай культура, вай лелийна пхьегӀаш, вай дӀабохкар муха хилла, вай чоьнаш муха нисъеш хилла, вайна дукха хӀумаш дуьйцуш, хӀумаш каро йиш ю цигахь. Археологи болх бу и. Цундела тӀехулара нуй хьакхар, шайна карийнарг Ӏилманчаш дӀаялар, уллохь, даже уллохь цхьа а тӀе а ца вогӀуьйтуш, иштта ларъян езаш меттигаш ю. Вай иштта ларйой, хӀара дерриге дуьне кхуза оьхур ду цаьрга хьийзаш. ХӀунда аьлча вай гӀаланаш инзаре тамашийна уникальный гӀаланаш ю, особенно и бӀаьвнаш яц, хӀокху дуьненахь ша и обелискаш, Египетера обелискаш бен царех тера хӀума доцуш, и обелискам кхин хӀума ду, вай хӀинца дуьйцур дац и. А вай инзаре ю уьш. ТӀаккха вай иштта хӀинца и галанчош, со чӀогӀа кхоьруш ю, цигахь и цхьа реставрацеш еш. И вай и дахь, мы потеряем это место. Вешан истори цкъа делахь, дуккха вай историях лаьцна хӀумаш дойур ду вай, карур дац вайна, иштта реставрацеш яхь. ШолгӀа делахь, дуьненна вайх бешар бац, хӀара вай йина аьлча, вай дайша йина аьлча, ца йина дера. Эца мастера суьйли баьхкина цара Дагестанера мастераш цигара тӀулгаш бахьаш. Реставраци муха еш ю? Оцу бӀаьвнах охьабоьжна тӀулг буй, и леррина, и дукха леррина хьа, и мичара боьжна тийша. Цундела ма хуьлу долго реставрация. И санна йолу реставраци Ӏилманчаш признавать еш ю. Цара лоруш ю и. Бакъалла нохчаша дина хӀума дара олий. Кхетий? ГӀезалойн монголаша а бохийна вайн дукха эсалийн хӀолмаш. Цхьа а дин доцчу цара бух эцна ягош хилла нохчийн ярташ, кӀотарш, гӀаланаш. Кхузахь даьхначу адамийн урхаллин кеп тахана Ӏилман диссертаци язъян догӀура. ТӀевиллина эла а воцуш, юкъарчу низаман хьехамчаш боцуш, шайлахь дика а, вон а, харцо, бакъо а къасто хьикмате адамаш хилла-кх уьш. ХӀара язйина терахь ду меца. Хьаьрк иштта хьал, иштта, иштта хьал.